Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 mũthenya nĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 17 mwei wa katatũ, mwaka wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Nĩthĩwa nake Teresia Mwende ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbee na ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Masini ĩno, vai vandũ nĩsyona Kenya, masivitalĩ ala me Kenya mena masini ta ĩno yĩ vava. Kaunti ya Masaku kũkwata mũtambo mweũ wa ũthĩnzi, ngavana Wavinya ayasya nũkwaĩlya ũiiti. Senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen. Mũsumbĩ Ruto kwasya ndekwenda kwosa Nairobi Hospital, endaa kũmĩtangĩĩa kuma mokonĩ mathũku. Hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Gachagua kwasya Mũsumbĩ Ruto eĩ na mũvango wa kwosa Nairobi Hospital kũmĩtw'ĩkĩthya yake. Masisye kĩndũ kĩĩ wĩthĩe nĩma support county governments na kũmanenge mbesa sya bursaries. Na MCA Nding'o kwendekethya mbunge nene na ĩla ya Senate kũthesya ũla waĩlĩte kwĩthĩwa akĩaany'a bursary. Vilingi wa maũvoo. Tũtanamba kũnengelelya ũvilingi wa maũvoo, twĩna ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Wĩna mũĩkĩĩo na ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka mwakanĩ wa 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ndĩkang'ewe? Wĩna mũĩkĩĩo na ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka mwakanĩ wa 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ndĩkang'ewe? Ũsũngĩo waku nĩngwĩtha ndyosa nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũyambĩlĩlya, silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvea wa ũiiti nĩyakwata mũtambo mweũ wa kwĩka ũthĩnzi mũthemba wa laparoscopic tower, vala yu awau ala mekwenda kwĩkwa ũthĩnzi kana operation makethĩawa maikwata ũiiti kwa mĩtũkĩ na makavutĩwa. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mũwandu Wavinya Ndeti, aineena ĩvindanĩ ĩla wakwata masini ĩno kuma kwĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩwaelesya kana ĩno nĩ ĩmwe katĩ wa mĩvango ĩla silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvea wa ũiiti yĩendee na kwĩka nĩ kana kwaĩlya ũiiti masivitalĩnĩ onthe ma kaunti ya Masaku, o tondũ Dan Mwongela ũkũtũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mũwandu Wavinya Ndeti, aneena ĩvindanĩ ĩla wakwatene na maovisaa kuma ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kũkwata mũtambo wa kwĩka ũthĩnzi mũthemba wa laparoscopic tower. Nĩwaelesya kana yu wĩthaa wĩ ũvuũkyo kwa awau ala mekwenda kwĩkwa ũthĩnzi, maũthĩnzi me kĩvathũkany'o, nũndũ yu makethaa matonya ũvutĩwa mĩtũkĩ. Masini ĩno, vai vandũ nĩsyona Kenya, masivitalĩ ala me Kenya mena masini ta ĩno yĩ vava. Masini ĩno, mũndũ aienda kũkuma gallstone, ndakĩtalĩ atwĩa atemawa kuma vaa mbaka vaa. Yuyu vai kũtema, no kũla kũtonya tũimaa, tũlimaa, masini ĩkalitwa, mavia asu makeka ata? Makavetangwa. Kwoou masini ĩno ti ĩla mũndũ ũnokaa akathĩnzwa, ũkona atemwa ĩvu yathi wa ĩkeka ata. Masini ĩno nĩkũtũtetheesya kwĩka operation tĩteũtinda tĩitemanga andũ mĩĩ yoo. Kwoou ithyĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea nĩmatũetea masini ĩno. Na kĩngĩ, andũ maikakwataa infection. Nĩwĩsĩ mũndũ atema kĩtau kĩnene nũkwatawa nĩ infection. Kwoou andũ maitũ maikakwatawa nĩ infection, nũndũ no vandũ vanini veka ata, vatonywa akalima na kalima, anengwa ndawa aiĩnũka. Kwoou this is going to stop a lot of infection. O na ũu wĩ vo, nĩwaelesya kana walany'o ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ala maendee na ũtwaĩĩsya ungu wa mũvea wa ũiiti kwaĩlya maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ na sivitalĩnĩ ũũ mũnene wa Machakos Level 5. Na kũu nĩ kwonany'a ũndũ ithyĩ kaunti ya Masaku tũthũkũmĩte nesa na andũ ala angĩ, na andũ ala meũtũdonatĩa syĩndũ, nũndũ ithyĩ moka kũkũ tĩimathĩnasya, tĩmanengaa conducive environment, matũetee syĩndũ na tĩima support. Kwoou ithyĩ ta andũ ma Masaku tĩtũnga mũvea mũnene mũno. Kĩla kyakwa yu nĩ kwakya syĩndũ ila syĩkwendekana, mashini ĩno ĩthũkũme. Nakwa nĩnathooa syonthe na nĩtambĩĩsye ũthooa, na nĩambĩĩsya wĩa wa ũtũmĩa mashini ĩno matukũ 27 na matukũ 28. Kwoou, ve andũ ala mekwambĩĩsya kũka kwĩkwa surgery, kũthĩnzwa, matũmĩĩte mashini ĩno, ti kũthĩnza kũla andũ mathĩnzaa tene, no kalima, mashini ĩkalitwa, kĩla kĩthũku kĩkeka ata? Kĩkauma. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa vanene nĩ ene syanda asu ala maete mũtambo, ala maelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na matakĩtalĩ kũnewa maũmanyĩsyo ala maĩlĩte. In the skills lab, which we've talked to Doctor Katua, and we want the skills lab to be beefed up, and they get their skills. Then they go, once they've got the skills, they go and assist the surgeons in the operating room. So they're not practicing on patients, they already have the skills. And then they get to have the confidence of operating on the patients. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa kũendee no kũsĩĩwa ngusanĩsyo sya ũtongoi sivitalĩnĩ wa Nairobi, yu President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũĩkĩĩthya alũsani onthe ala methĩĩtwe mailulutĩkya ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno nĩmosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Aineenea ndambũkanĩ yake ya ũthũkũmi kaũntĩnĩ ya Bungoma, President William Ruto nĩwasya kana ve na mũvango wa amwe ma aũngamĩi ma sivitalĩ ĩno kũtambaĩkya ũthũkũmi wa ĩ sivitalĩ, na ta we ta patron wa sivitalĩ ĩno ndeĩtĩkĩla ũvalũku. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũveta ũteti maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Tumekubaliana? President William Ruto e ndambũkanĩ yake ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kwa mũthenya wa kelĩ nĩwatetee ĩtambya yake ya kũlikĩla ũtongoi na ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa kĩmbene wa Nairobi Hospital, ayasya kana ũtongoi wa sivitalĩ ũũ ta ũlikĩlĩtwe nĩ alũsani. For the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution, hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni na ngewa sya kana sivitalĩ ũũ nũtonya kũthoow'a, na vala waweta kana nĩ wĩa wake ta patron wa sivitalĩ ĩno kũĩkĩĩthya kana nĩyaendeea na kũthũkũma ene nthĩ. Oh, sijui nini, Nairobi Hospital inauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect and we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaendeea na ũtamũla na ndeto atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta malikĩtye siasa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno. I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital, watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Twĩ maũvoonĩ asu, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla wakĩtaa kũlikĩlĩĩla sivitalĩ wa Nairobi Hospital, aimũkũlya kũekana na mũtuo ũsu. Aineena kũũya Nakuru, Gachagua nĩwatavya Mũsumbĩ Ruto ethĩwe ena wendi wa kwaĩlya sivitalĩ, aĩle kwambĩĩa kwaĩlya sivitalĩ mũnene wa Kenyatta, aimũtũla mũtĩ kwa wendi mwingĩ kwĩ malĩ ya mwene nthĩ. Susan Kavili ena maũvoo. Mũnini wa mũsumbĩ wa tene, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũendee kũlikĩlĩĩla sivitalĩ wa Nairobi Hospital, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. On Sunday, we told the people of Kenya that there was a great plan to steal Nairobi Hospital by William Ruto. A private hospital, he wanted to take it over. And we called him out. And his minister said it will not be interfered with because it's a private hospital. There was a plan. That hospital is a limited company by guarantee, and William Ruto had sent the Attorney General to intimidate and coerce the directors to change the shareholders into shares so that they can buy those shares. Gachagua ekũlya Mũsumbĩ Ruto kũeka kũlikĩlĩĩla sivitalĩ ũũ ũla nĩ wa kĩmbene, na kethĩwa nũkwenda kwaĩlya sivitalĩ ambĩĩe na sivitalĩ wa Kenyatta National Hospital, ũla ũkwasya ũendee naĩ. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaingilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Na hii pesa yote imelipwa eCitizen, which is owned by William Ruto. Ile pesa wagonjwa wamelipa inaibiwa. Gachagua aneenea kũya Nakuru vala watũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto, ayasya ena mea ma kwosa malĩ ya mwene nthĩ, kĩndũ kĩla Gachagua waumanĩa mũno. Instead of interfering with Nairobi Hospital, which is a working hospital, a private hospital that is functioning properly, can you deal with the challenges in a public hospital, Kenyatta National Hospital? Hapo ndio shida iko, utatue shida ya Kenyatta National Hospital. Na kama unataka kusaidia Nairobi Hospital, the government, your government owes Nairobi Hospital 1.1 billion. Can you release that money to Nairobi Hospital? Hiyo ndio njia ya kusaidia Nairobi Hospital. Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza, Mark Nding'o, nĩwakũlya mbunge nene vamwe na Senate ilikĩlĩĩle na kũnengana ũteo wa ũkava ũla waĩlĩte kũnengane bursary, ayasya kana thĩna ũla wĩvo kwa oyu ta ũetete mũvũvũano katĩkatĩ wa ene nthĩ. Aineena ĩtina wa kũaa bursary kwĩ amanyĩw'a ndiwa mbee wa 70 kwĩsĩla ĩkundinĩ ya Mark Nding'o Foundation, Nding'o nĩwakũlya Senate ĩsukumĩe silikalĩ sya kaunti kwambĩlĩlya walany'o wa mĩtalatala ya bursary ila siũtetheesya ene nthĩ ala avinyĩĩe vyũ nĩ ũkya. Aithingĩlĩla kana ũkya ũla wĩ Kitui nũkwenda kwosewa ĩtambya ya mĩtũkĩ kwĩkĩĩthya amanyĩw'a mainalũngw'a kuma sukulunĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, Mark Nding'o, nĩwamyenda mbunge nene na ĩla ya Senate kumya mwolooto ĩũlũ wa nĩ kĩwango kĩva kya silikalĩ kyaĩle kũnengane bursary sya poor poor, aiweta kana kĩvũvũano kĩla kĩvũĩlĩte kĩlĩngĩsĩ kĩĩ nĩkĩendee na kũvũvũany'a amanyĩw'a. Nĩngũkũlya silikalĩ ĩla nene na assembly sya National Assembly, the Senate, masisye kĩndũ kĩĩ wĩthĩe nĩ ma support county governments na kũmanenge mbesa sya bursaries, nũndũ vai ũndũ twamba kwasya nĩtũkwĩthĩa na maendeeo tũtasomethetye syana. Aineena ĩtina wa kũnengane mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a mbee wa 70 ala mate na asyai kuma wodinĩ ungu wa ĩshirika yake ya Mark Nding'o Foundation, Nding'o nĩwaweta kana oosie ĩtambya ĩno kana kũnenga amanyĩw'a ala avinyĩĩe mbasarĩ kũkĩlya kĩsomo nthĩnĩ wa wodi ii. Nĩneethĩa na program ya kũnengane bursaries, bursaries ino nanengane sya foundation yĩtawa Mark Kitute Nding'o Foundation. Nĩ foundation nĩnambĩĩsye o navu myaka ĩvu ĩtina, na mwaka mũthelu nĩnanenganie bursary kwa syana 100 sya ward ya Yatta kwa Vonza. Ũũ nĩ mwaka wa kelĩ neethĩa na exercise isu, ila nambĩĩsye Kanyonyo nanenge syana bursary, na nĩpikĩte syana katika ward kũlingana na thĩna. Na qualification ĩmwe foundation ĩthĩĩtwe ĩsisya nĩ kũsisya kana kala keũkwata support ya bursary kethĩe nĩ total orphan. Na kĩla kĩngĩ, no mpaka kethĩe nĩ kana kekaa nesa kĩlasinĩ. Nding'o nĩwaweta kana mbunge ii syelĩ nĩsyaĩle kũnenge silikalĩ sya kaunti ilovi isu sya pro bono kana kũnengane bursary ino isionĩ sya ndũanĩ. Kũu Suo nĩtwanenge syana kalivu 70, na nĩtũkũendeea na kũnenge syana kũlingana na support ĩla twĩthĩawa tũikwata kuma kwa donors. Kĩsomo nĩkyo kĩtũnenge maendeeo, nĩkyo kĩmina ũkya, na nokyo kĩete maũndũ me kyeni katika silikalĩ yaitũ na katika kaunti yaitũ ya Kenya. Aa nĩ amwe ma asyai ala matetheka na bursary ii maielesya ũtanu woo. Nĩnatũnga mũvea kwa Vonza nũndũ wa MCA waitũ Nding'o nũndũ wa kũtwete fees wa syana. Tũnge mũvea nũndũ wa kyeki kĩĩ namina ũkĩkwata. Mwana wakwa e mũtaya sukulu, e title 1000, lakini ndiakĩlĩla mindo ate, ndiakĩla ta mũsyĩ ũngĩ, ti mũvea mwingĩ mũno. Bursary syanenganwe kwa Kanyonyo, kwa Vonza, Kiusyani, Ĩlika na kũya Nthongoni. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũthi nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ nĩ kenda twose maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 na pia ngalĩkonĩ ya YouTube. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye, wĩna mũĩkĩĩo na ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ndĩkang'ewe? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwĩtwa Faith kuma Malili easya, ĩĩ, ve na mũĩkĩĩo. Ũngĩ aĩtye, nĩ na mũĩkĩĩo. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, ĩĩ, makanenga Kalonzo tondũ nde malanga, no tĩĩkĩĩe kĩu mekwasya nĩ Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Mũtongoi TV, makakũna kana makakũna maũndũ nesa moosa ũsumbĩ. Ũsu nĩ Martin kuma Ũtangwa Ũtui. Ngalĩkonĩ 239, ngalĩkonĩ kana ya SMS, Mũtongoi TV yu, ĩĩ, ethĩwa Doctor Kalonzo nĩwe ũkethĩwa e flag bearer, no we ũte ndono, mũkĩi wa Ngai wĩthukĩĩasya mwene nthĩ na wendete mũuo, na no we ũtonya kwĩnũsya Ruto na timu yake 2027. Ũsu nĩ Junior, kana Sifuna Junior kuma ngalĩkonĩ sya Kaiti kũũya Kĩlũngũ. Nao tũsisye ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Joy Kavutha easya, nyie nĩ na wĩkwatyo ũlei woosa tũikooyĩwa. Wa mũthya akasya, Mũtongoi TV, ũtongoi wa ũlei woosa kĩvĩla ene nthĩ maikona thĩna wa mbesa syoo kwaia akauntinĩ syoo. Ũsu nĩ Stephen Kwĩna Kathoka e ngalĩkonĩ sya Mombasa kũya Mazeras. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Momboni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 7 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 20 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya mũnini wa County Commissioner Kathiani kauntinĩ ya Masaku, Kaloki Kyalo, nĩwataa amũika kũeka kwĩlikya itindonĩ ite na ũtethyo kwoo, na mũno yĩla maendeeye na masomo. Kaloki aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũũye Kathiani, eweta kana ũtalo mũnene wa amũika waĩtye nzĩa kwondũ wa kwĩsukumĩa maũndũnĩ ma wanangĩko kana kwananga ĩvinda mĩsinginĩ ĩte na ũnĩ mwaĩlu kwoo. O ta ũu nĩwakũlya asyai kũlũlũmĩlĩlya mĩeele mĩseo kwĩ syana sya eĩtu ila syendee kwĩkumbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ. Boni Mutisya na maũvoo. DC Kaloki Kyalo aweta kana amũika maĩlĩte ũlika mĩtuonĩ ĩteũmatethya, kana mo ene kũkwatanĩa maũndũ mate na ũtethyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, matonya kũete wanangĩko kana kũmavĩngĩĩsĩa mĩkalĩle yoo. I'm talking of self-discipline. Without discipline, wanangu, si kuzuri. Without self-discipline, tutawasongea, but it might be a bit challenging. Tufanye mambo yote, lakini tuangalie hiyo kitu inaitwa self-discipline. It will mean a lot. That is what will determine hii kusongewa, ukisongewa, utakaa namna gani. Kĩla waleana nakyo vyũ nĩ amũika kũvulana na kũlika itindonĩ kana mĩtuonĩ na kũlwa nĩ wumo woo, o ũndũ ũmwe na kũmanangĩa ĩvinda yoo yũkĩte na kũvĩngĩĩsa kĩsomo kĩla methĩĩtwe maisoma. Discipline might be broad word, eh? Na wanarika, kuna neno mnapendanga kutumia, we the Gen Zs, we the Kathiani youth, we, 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 we. While at campus, when we are throwing stones to the police and the motorists, semanga we, we, kila mtu ataenda nyumbani kwao. Si ni kweli? Tunaelewana hapo? Kila mũndũ ethi ũvingũa ngeti ya kwoo, alike kwoo. We ĩthĩa yatiwa vaano. What I'm trying to say is, kindly, tujiangalie mahali tumetoka na tujiangalie personally where you want to go as a person, not as we. Tũenda asyai mũno mũno kũlũlũmĩĩlya mĩeele na kũsisya mĩendele ya syana sya syĩlĩtu. Ĩla watata syendee nesa ĩla maũnyamasyo, wĩta kana silikalĩ nĩkũendeea na ĩkĩa kĩthito na kwosa matambya ala meũtũla mĩao. Kuna hiyo maneno ya defilement inaongelelewa sana. Nafikiri watu wa Kathiani na Machakos in general, tumekuwa na sifa nzuri sana. We have been having the most disciplined children na students. But sijui kashetani kametokea wapi. Mtoto yoyote ako below 18 years, nafikiri jukumu kubwa iko kwa mzazi. Si ni kweli? Asyai? Sisya, sisya. Tũsisyeni syana sitũ. O tũendee na kũkaza mĩao katika perpetrators, nake mũsyai atwetheesye kũsũvĩa mwana ũsu wake. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩĩwa mũnyao isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, mbee wa Kenya milioni 3 makũnĩkĩte nĩ nzaa, silikalĩ nĩyaweta kana yĩna walany'o mwaĩlu wa kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa lĩu vala mena mũvango wa kũseũvya masilanga kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũtwaĩĩsya ũnyithya wa mĩũnda. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa itheka na ũnyithya wa mĩũnda Joel Tanui kavindanĩ kala ivikĩte ũmbanonĩ wa kũtangaasa livoti ya kaũ wa nzaa kana Global Hunger Index launch. Ene ianda me kĩvathũkany'o maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa na ũneenany'a mwingĩ welekele thĩna wa nzaa, ĩndĩ maikũthũkũmĩthya mĩvango ĩla mekĩte. We've been struggling in terms of development towards food security. But for the last 2 years, we have taken a very deep reflection on this subject and realized that for the last 70 years, we have only done 288,000 hectares of land under irrigation, which is less than 20% of the potential in this country. We can do up to 1.3 million hectares of land. If you look at that difference, because we started irrigation programs way in the 1950s, specifically 1954, all these years, close to 70 years, we've attained 288,000 hectares. It tells you, therefore, that we need to think beyond the normal and act beyond the norm if we have to attain food sufficiency by 2030. And therefore, as a government, we have come up with a very clear roadmap now to address food insecurity through irrigation. We will be doing more than 300,000 acres under irrigation in Mandera County for the very first time. So we have a program there called the Daua Irrigation Clusters. So that kind of a program will be on board in many of the arid and semi-arid counties. There is an animal called implementation. Implementation sometimes is seen as a very scary animal. And I feel like Kenya, we are not short of policies. We are not short of strategies. We are definitely not short of ideas. We are not short of human capital. We are not short of intelligence. We are not short of rainfall. We are not short of land. Therefore, what we need is to see this animal called implementation. Security globally. And we'll continue to stand with all partners in this region, multilateral, government, NGO and private sectors, in the fight against hunger. It's really important that we work on our hunger, our malnutrition status, so that we have the human capital, the right human capital to get us there. We need to be able to understand that for us to have economic growth, then we have to be able to fight hunger. Tũilekania na maũvoo asu, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa Kenya Ports Authority kwa kwĩthĩwa ĩte na umĩlu na ũw'o ĩsesonĩ ya kũmaandĩka ene nthĩ kusũsya myanya ĩla mũvĩa ũsu ĩtangaasĩte. Makundi aa yu nĩmakũlya ateti maeke kũlikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ, mayenda mũvĩa wa KPA kũĩkĩĩthya nĩmausũsya myanya ĩsu kwa kũmanenga mawĩa ene nthĩ mena ũtũĩka, ĩndĩ ti kumya myanya ĩsu kwa nzĩa sya kũmanyana. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kana vena vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaĩwa kwa umĩlu na wĩthĩanu vate kũlikĩlĩlwa nĩ atongoi ma kĩũteti na kũĩkĩĩthya yĩinavikĩĩa kũtwaĩwa kwa kũmanyana kĩ-mbaĩ kana kĩ-ndĩni. Let that process of recruitment be done in a professional manner without being swayed by any politician. Every Kenyan deserves to be given a fair process in their appointments at government institutions. All Kenyans are equal. It does not matter your religion or your tribe or any other affiliation that you are in. Let the process at KPA that involves the recruitment be done in a fair and transparent manner. Nĩmaweta kana ĩseso yĩĩ na ĩla yĩendee yĩthĩĩtwe yĩitwaĩwa kwa umĩlu nĩ kumana na mũvĩa ũũ kwĩthĩwa ũte kwĩyumĩlya kwa ũtheu nzĩa ila makũtũmĩa kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ. The process was shoddy, the process was a sham, the process was opaque, and any other word that you can use to show that that process was not favoring the applicants. Any Kenyan has a right to get an employment at the KPA, regardless of their race, regardless of their region, regardless of the interest that they have vested in that authority. Nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti na ala yu mambĩĩisye kũlikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ, ũndũ ũla maweta kana ũyaĩlĩte. Fahamu kuwa hivi sasa tunaelekea kipindi cha uchaguzi na kila mmoja anataka kujipendekeza katika jamii ili aweze kupata wafuasi ambao watampigia kura. Lakini tusitumie kigezo hicho ili kuweza kunyima haki wale watu ambao wanastahiki kupata nafasi kwa njia moja au nyingine. Ambia wanasiasa, jitokezeni, tokeni hapo. Nyinyi ndio mshapewa nafasi, ndio maana watoto wengine wanalia. Mimi sitaki kazi, mimi nishazeeka. KPA to ensure that wana communicate on this matter, they take accountability. Tuhakikishe kwamba tunapata information to know ni kina nani wamekuwa selected na ni kina nani ambao wamekuwa represented from the marginalized communities, from the indigenous communities ambao wata benefit from this. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Angelina Mose nĩyo kũtwinĩĩa vilingi wa maũvoo sililikĩte mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi tweethĩwa nake Teresia Mwende, twĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ yu tũtia mokonĩ ma Annette Amumo aũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve o tũikwendeea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu. Sua kĩtundumo isionĩ imwe, ũvyũvu wĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 25 na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo, matu masaanĩ ma kĩoko na mũthenya. Kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, matu ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo, matu masaanĩ ma kĩoko, sua kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu na sua, kĩseve kĩtundumo ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 34. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo, tiwa nesa.